Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: tretman a domisil pou bann pasian COVID-19 ki pena sintom, ki vaksine e ki ena mwins ki 65 an, enn mezir ki minis Lasante finn anonse zordi. Antretan, 370 nouvo ka san sintom finn raporte zordi ek de nouvo admision dan lopital ENT, alor ki Konsey Exekitif Lasanble Rezional Rodrig pe anonse ki vol komersial ant Plaisance ek Plaine Corail pou repran le 1er oktob. Bann planter kann pou gagn 458 roupi 52 sou lor enn tonn melas ki kout 4707 roupi aster la, enn mezir gouvernman pou siport lindistri disik. Pandan enn an edmi, Mauritius Ports Authority pou met anplas so reform, pou ena konsiltasion avek bann exper lokal ek internasional pou fer lepor Moris vinn pli konpetitif dan larezion. Ek deor dan Lafganistan, bann manifestan finn defie bann Taliban ek finn selebre laniverser lindepandans zot pei. Mersi ou pe get nou zournal. Minister Lasante finn revwar so protokol lor priz an sarz bann dimoun ki gagn COVID-19, bann dimoun ki fini fer toulede doz vaksin, ki pena sintom e ki pankor gagn 65 an pou kapav gagn tretman a domisil. Minister Lasante pou met anplas enn linite spesial pou fer enn swivi a domisil, pou rekrit bann dokter pou fer sa. Antretan, se Rapid Response Team ki pou fer sa travay la. Se seki minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, finn dir zordi apremidi fas a lapres. Li dir sa desizion la finn gagn aprobasion High Level Committee lor COVID-19 ek aprobasion kabine. Nou ekout Dokter Kailesh Jagutpal. Tou bann dimoun ki pozitif, ki zot mwin de 65 an, zot asimptomatik, oubien zot ena bann sintom leze, zot pou kapav res dan zot lakaz, zot self-isolate, zot fer zot tretman. Kan nou dir fully vaccinated, ki zot finn fer zot vaksin, li bizin swa li'nn fer bann vaksin ki bizin fer de doz, ki kan li'nn fer so dernie doz, inn fini gagn plis ki 2 semenn, ki fer 2 semenn, parski so lekor gagn letan devlop bann antikor. Pou Johnson and Johnson, fodre depi ki li'nn fer sa vaksin la, inn fini gagn 4 semenn, 28 zour. Alor, kan ou satisfer sa kriter la, ou finn teste pozitif, ou fer ou tretman dan ou lakaz. Le minister, li pe met anplas enn servis ki apel Domiciliary Monitoring Unit, nou apel li DMU. Vedir pou ena bann medsin, an ka bizin, pou al vizit zot, zot lakaz, e sa bann medsin la pou evalie, pou deside si pa bann pasian la kapav kontigne res zot lakaz, oubien bizin transfer zot, met zot dan enn sant de tretman. Le minister inn deza fer bann prosedir, ziska ki sa bann medsin la zot rekrite, zot gagn zot training ki bizin. Nou pou ena le Rapid Response Team ki pou fer le swivi. E osi le 8924. E a enn kestion MBC, minis Lasante dir ki laplipar bann ka finn detekte dan bann COVID testing centres e ki pena fwaye kontazion. Biento, Moris pou gagn enn nouvo kargezon vaksin Sputnik V. Nou ekout minis Lasante. Bann ka ki nou gagne, prinsipalman, se dan bann COVID testing center kot bann mazorite de ka vini. Alor, an se moman, li zeneralize. Alor, nou pena bann cluster spesifik kot pe gagn ka. Li bon mo fer resortir ki dan bann dortwar, an se moman, nou pe preske tir bann dortwar dan bann zone de karantenn, parski laplipar inn koumans, bann seki ti deza laba kom bann ka pozitif, zot deza geri, nou pe les zot ale. Li osi pou fer resortir ki prizon Beau Bassin, nou ena bann ka ki laba osi, nou pena okenn difikilte pou zer set sitiasion. Avek lavaksinasion, avek le rezilta ki nou finn gagne, li kler ki mintnan le testing osi pou demann enn sertenn modifikasion. Enn dimoun ki vaksine, enn dimoun ki anba 65 an, enn dimoun ki asimptomatik, alor se bann dimoun ki, kan zot pou tourn zot ver enn testing center, li pa neseser ki medsin la pou fer enn tes avek li. Me par kont, enn dimoun ki pa vaksine, enn dimoun ki ena plis ki 65 an, enn dimoun ki ena bann sintom, par exanp, enn dimoun ki ena bann komorbidite, ena bann maladi, ki vedir so lasante li vilnerab, pou li, nou pou donn lanfaz de fer enn tes. Sinon, nou pou fer bann tes, e bann tes swa li pozitif oubien li pou demann enn, ou kone, san okenn tretman, oubien li pou negatif. Alor la osi, inn ariv ler ki nou pou plis diriz nou, nou pou pli fokis lor bann dimoun ki bizin fer tes, nou pou fer bann tes. Nou pou fer enn siblaz dan nou bann tes. Le vaksin de Sputnik, li expire le 30 novanm. Kanmem, nou ena inpe letan ankor pou fer lavaksinasion, me pa bliye osi ki nou pou resevwar deziem doz de vaksin. Bann zes baryer ek bann mezir proteksion pou bizin fer parti kotidien bann Rodrige avek repriz vol komersial lor Rodrig. Se deklarasion sef komiser par interim Nicholson Lisette zordi gramatin dan enn konferans de pres Konsey Exekitif Lasanble Rezional. Pou ena repriz bann vol komersial apartir le 1er oktob prosin. David Casimir. Lakse o por e a laeropor Rodrig pou otorize inikman bann personn vaksine apartir di 13 septanm prosin. Selon Nicholson Lisette, sa pou permet osi o piblik pou prepar zot egalman pou larepriz bann vol komersial le 1er oktob. Enn swasantenn dimoun an karantenn ek pou rant dan Rodrig le 28 out prosin. Apartir le 1er oktob, bann vol komersial pe repran sou sertenn kondision. Nicholson Lisette pe apel lapopilasion pou kontigne pou fer zot vaksine afin ki nou atenn liminite kolektiv o pli vit. Lafaz 2 ki pou aplike apartir le 1er oktob, seki vedir nou pe gagn bann fler, bann vol normal depi Moris. E ki kondision ki nou mete dan sa protokol la? Out ki zot bizin montre zot sertifika de vaksinasion, zot pou bizin montre osi ki zot negatif par rapor a enn tes ki zot inn efektie omwin 3 zour avan ki zot pran avion pou vinn Rodrig. Mem bann pasaze ki pe sorti depi Rodrig pe al Moris, sa bann pasaze la osi pou bizin vaksine. Komiser Lasante, Simon Pierre Roussety, finn revinn lor ka bebe don deziem tes PCR finn revel negatif. Li anonse ki bann manm lafami de sa zanfan la, zot touzour an karantenn a Rodrig e pou bizin refer enn tes PCR dan kelke zour. Enn nouvo kanpagn vaksinasion an kour, plis ki 56% lapopilasion finn deza vaksine a Rodrig. Lor marse lokal ena aster la bann kapsil Lian Hua Ting Wen ki kapav servi pou kontre ek swagn bann sintom leze apre kontaminasion COVID-19. Finn ena enn seremoni dan Accucare an prezans plizier personalite, don lanbasader Lasinn dan Moris, Lady Sarojini Jugnauth, ek bann reprezantan Minister Lasante. Se pou mie konn bienfe sa medsinn la. Candy Mangra. 400 bwat zelil Lian Hua Ting Wen finn et ofer o Minister de Lasante pou mark sa levennman la. Enn seremoni finn ena lie o Accucare Pain and Rehab Center an prezans plizier personalite, don Lady Sarojini Jugnauth. Li extrakte de la baz de lotus, ou konn sa fler lotus la. Nou koumans servi medikaman la an Chine depi lane 2000, 2001. Ti ena SARS a lepok ki sa medikaman ti vande extra boukou. Kan ti ena MERS, Middle East Respiratory Syndrome osi, nou servi li boukou. H1N1 nou servi. E la, pandan COVID, nou trouve ki ena boukou plis letid mintnan ki koumans fer an Chine pou sa medikaman la. Sa medikaman, seki li fer, li booste ou sistem iminiter. Ek osi, tre inportan, sa medikaman la, kan nou pe fer bann letid lor li, bann letid ki pe ongoing, ou trouve ki sa vites ki pasian la pe geri, so COVID pe vinn negatif, li ogmante extra boukou. Le prodwi, enn prodwi sinwa, e li pe vinn rant Moris, e se lakonpagni Cefexim ki pou asir la distribision. E se enn medikaman ki nou kapav aste over the counter, kouma nou dir, vi ki li enn medsinn natirel. E donk, nou kapav gagn li dan tou bann farmasi atraver lil. Sa bann zelil la, li a baz de lotus e li posed bann propriete antiviral e anti-inflamatwar. Sa medikaman la itilize dan medsinn tradisionel sinwa, bann Morisien kapav gagn li san ordonans. Bann planter kann pou gagn enn reveni adisionel 458 roupi 52 sou lor enn tonn melas ki kout aster la 4707 roupi. Enn lot mezir inportan gouvernman pou soutenir lindistri kann, sirtou an sa period pandemi la, ek ankouraz bann ti planter pou kontign plant kann. Nou lekip finn zwenn zordi gramatin de trwa planter dan Sin Pier. Nitoucha Dia. Krishna Mohit, planter kann depi 20 an isi dan Sin Pier, lor enn terin 5 arpan. Laz 25 an, mo take over. Mo koumans okipe mwa mem personelman, up to now. Bizin boutir. Nou pe get FSC, FSC pe dir nou, nou pe gagn boutir tel plas, nou pe gagn li le bon pri. E lor la, nou pe gagn grant lor la, zot pe fer plantasion la, tou. Li ed nou boukou. Nou gagn grant di kote gouvernman, se enn gran ed pou nou. E mwa, mo ankouraz tou bann zenn, me pa kit agrikiltir. Aster nou pe gagn fasilite, par HSC, pe met masinn, pe plante, pe gagn sibsid. Enn lot mezir, pri melas pe pas depi 4248,48 roupi a 4707 roupi latonn. Enn reveni adisionel 458,52 roupi pou bann planter lor 1 tonn melas. Se enn bon nouvel, zordi, ki gouvernman pe anonse ki pou bann planter kann, pri melas pe ogmante. Kan nou dir pri melas inn ogmante, donk se enn reveni adisionel pou bann planter kann. Ena trwa kategori bann aster pou pri melas. Ena bann aster, bann distileri sirtou, ki aste melas pou fer prodiksion etanol e lalkol de bous pou exportasion. Ena distileri ki aste melas pou fer lalkol de bous pou lemarse lokal, e osi ena bann aster melas pou bann betay. Dan bidze 2019-2020, finn donn enn pri exsepsionel 25 000 roupi par tonn disik, ti osi anons lasa enn mwasonez 15 milion roupi ek enn mezir ki finn konkretize koumansman sa mwa la. Pou ena bann gro devlopman dan lepor dan bann lane ki pe vini, anlign avek so vizion 2040, Mauritius Ports Authority pou fer bann konsiltasion ek bann exper isi ek lezot pei ek bann konferans pandan 18 prosin mwa. Pou ena bann reform neseser pou redinamiz sekter lepor ek rann li pli konpetitif dan larezion. Met Sanjeev Gurburan, nouvo prezidan board MPA, finn anons sa dan enn interview ki li'nn donn Mantasha Guru. Pou ogmant nonb transbordman kontener dan Port Louis, ki finn diminie a anviron 7,4 milion tonn an 2020, Mauritius Ports Authority pe tourn ver bann nouvo stratezi. Efe pandemi COVID-19 finn osi amenn enn ogmantasion dan bann kou operasion. Pou donn enn nouvo souf a sa sekter la, pou 18 prosin mwa, pou solisit lexper, bann akter lokal ek internasional. Apre sa bann konsiltasion la, pou prezant enn rapor reform a Premie Minis. Nou tou ansam, nou fer enn stratezi lor 3 mwa, sa pou kilminn ver enn konferans, e lerla nou degaz enn stratezi 2040 pou nou pei. Nou ena premie 3 mwa, se lor bunkering. Kouma nou pou azir dan Moris pou fer li vinn enn por petrolie? Deziem 3 mwa, li pou lor kouma nou fer pou ogmant nou efisians, pou fer vinn enn vre hub cargo dan Losean Indien. Trwaziem quarter lane prosenn, li pou lor lapes, setadir lekonomi ble. E katriem, se lor tou seki ena pou fer cruise, zisteman. Konstriksion terminal krwazier pe osi kontigne, 70% bann travo finn deza konplete. Fer de sort ki ladestinasion kontigne progrese, nou trouve ki bizin ena bann fasilite modern, armonize dan tou lepei. E se pou sa ki nou al delavan pou fer sa terminal pasaze la, pou fer de sort ke Moris vinn le hub au niveau de la croisière. Donc, le terminal sera prêt avril de l'année prochaine. À partir de là, pou ena enn promosion sible e kontini ki pou fer. Sa lagar maritim la, ki finn kout 700 milion roupi, li etale lor enn siperfisi 7500 met kare, li pou kapav akeyir 4000 krwazieris. Sa batiman la, ki otman sofistike, pou ed Moris ena enn por atiran dan larezion. Lizienn ek protokol saniter o sant enn formasion pou bann operater touristik. Pou sa, ITPA, Inbound Tourism Promoters Association, finn asosie li avek SME Mauritius ek Tourism Business Intelligence. Sa asosiasion la finn reini so bann manm dan trwa rezion diferan pou sa formasion ki axe osi lor lotelri, sekirite routier e kondwit defansiv. Travay avek bann touris nepli parey depi ki ena COVID-19. Alor ki reouvertir konplet nou bann frontier pe aprose, Inbound Tourism Promoters Association pe oule asire ki so bann manm bien prepare. Nou pe prepar nou pou la grande réouverture du 1er octobre. Donk, nou bizin et forme pou ki nou kapav handle le tourisme de demain. Linportans de sa training la, se pou fer nou bann sofer, gid, reprezantan de laeropor, ainsi ke nou bann in-house staff, gagn enn training sur tout ce qui est protocole sanitaire e defensive driving, e osi dan le tourism e hospitalite. Sa bann dimoun la, an kelke sort, zot bann frontliners dan tourism. Dan rezion Rose Belle, zot gid oubien angaze dan lokasion loto ek transpor bann touris. Lemond inn sanze. Donk nou osi, nou apros bizin sanze anver le touris. Donk, li explik nou kouma li pou deroule, kouma la reouvertir pou ete e tou, kouma nou bizin amenn nou, kouma nou kapav amelior nou kalite servis e tou. Nou pou bizin dezinfekte nou loto, nou bizin plis, kouma dir, met lanfaz lor nou kote saniter, kote kouma nou pou apros nou bann klian. Nou pe swiv sa protokol la, etan done ki nou pe gagn enn formasion, sirtou avek le dokter, e ki pou donn nou kouma bizin, setadir, swiv le protokol, hein, saniter, distans sosial, tou sa, e nou bann manm, e kouma bizin respekte le tourism. Apar Rose Belle, pe fer sa atelie la dan Bel Air e Goodlands osi. 90 dimoun pe gagn formasion pandan 3 zour. Nou koz proze Metro Express aster la, stasion Caudan pou operasionel apartir dimans lor enn baz tanporer. Metro pou pase sak 20 minit, pou ena navet pou piblik. Stasion Caudan pou vinn ranplas stasion Victoria. Minis Transpor Interyer ek Metro, Alan Ganoo, finn fer enn site visit pou fer enn konsta. Ourvashi Bikari Bunjun. Sa nouvo stasion la, li sitie a 300 met de la Port Louis Victoria Station ek li pou operasionel apartir sa dimans la. Stasion de Caudan, li pou itilize tanporerman ziska mwa de desam, pou fasilit realizasion de bann travo konektivite ek integrasion de stasion de Port Louis Victoria ek terminal irbin de Victoria. Stasion Caudan, li dote de bann mem fasilite ki lansienn stasion. Li enn stasion, malgre li tanporer, me li bien ekipe, bien konstri, avek tou bann fasilite ki ena dan lezot stasion, e ena plis fasilite ankor, ena twalet, ena tou bann aparey, bann ticketing machine, et cetera. Pou ena, evidaman, bann trial ki pou fer, bann ese ki pou fer pou kelke zour, e dimans matin, le metro pou pas la mintnan. Pe osi met sir pie enn servis de navet a la dispozision de bann manm di piblik pou fasilit zot deplasman dan Caudan ou mem dan sant de la kapital. Bann orer doperasion res insanze, de 6 er a 19 er toulezour. Deor dan Lafganistan, alor ki plizier mil dimoun pe kontigne diriz ver laeropor Kaboul depi ki lakapital finn tom sou lotorite bann Taliban dimans, bann kortez finn defile dan sa lari la, dan lari sa lavil la yer. Bann manifestan finn defie bann Taliban dan lari ek finn lev drapo nasional a lokazion 102em laniverser lindepandans Lafganistan. Finn ena bann senn similer dan les pei, bann kortez ki bann Taliban finn rod disperse. Nouvel letan avan nou termine, sitiasion zeneral, bann niaz asosie avek enn lalign dinstabilite ki vinn depi les pou inflians letan lokal pandan lanwit. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz aswar avek bann ti lapli pasaze, prinsipalman dan les, nores ek lor oter, pou ena bann pos brouyar dan sertin rezion. Apre ti lapli, prinsipalman lor oter boner demin gramatin, pou ena botan an zeneral pandan lazourne. Toutfwa, an fin dapremidi, pou ena bann devlopman niaze tanporer dan lwes ek lor plato santral. Lamer pou azite andeor resif avek bann laoul depi sidwes de lord de 2 met oter. Soley pou leve demin 6 er 27. Nou zournal fini isi, mersi e bon wikenn.